Azul, azul, attan 3 tmeddit. Dakini di temdint n Tizi Uzzu. Neɣ i tesqammact, akka tettwalim, d iṭij ass-akini. Il y a de la fraîcheur. Semmeḍ lḥal mliḥ, mais tella tesmeḍ. Yella kra ubeḥri. Yella kra isigna. Tettwalim sennig n Rǧawna. Ibellireǧen atan ttheggin, ɛeccen déjà. Bien sûr, umbeɛd akka kra n wussan ad d-ffɣent tmellayin, umbeɛd ad zedlen, umbeɛd ad sɛun tarwa-nsen. Atan d'ailleurs déjà. Vue panoramique n temdint n Tizi Uzzu. Ata tettwalim. D ass wis 4 n Remḍan. Remḍan amerbuḥ. Voilà. Ad wen-nehdu ttṣawra akini anda tebɣum tilim. Ladɣa wid yellan i lɣerba. Tanemmirt-nwen, ar tufat.